Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na, ntev ntev tas no kuv mam li rov qab los qhia ib tsob tshuaj pub rau nej sawv daws txhua leej txhua tus. Ntawm no yog ib tsob tshuaj uas zoo tshaj plaws rau peb sawv daws txhua leej txhua tus tau nrog kawm ua ke thiab. Nej yuav xav paub tsob tshuaj no ces nej los nrog kuv mloog na. Kuv ua ib qhov video pov taub xwb nws luv luv xwb na. Ces yus qhia tshuaj rau lawv mas yus qhia, yus hais lus ntev ntev ces lawv tsis xav mloog yom. Ces kuv siv siv ces kuv muab de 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 ces zoo no na. Ntawm kuv tej qab tsag muaj ntau thiab tiam sis mas kuv muab de tas na. Kuv muab de tas ces tam sim no ces tshuav cov tsis tau de kuv qhia nej na. Nej ua tib zoo mloog nej thiaj li paub thiab os. Tam sim no kuv yeej paub hais tias thoob plaws rau hauv lub qab ntuj no leej twg los yeej ua cov pob txob txob na. Leej twg los yeej ua cov pob txob txob es khaus khaus yus pheej tsuab pheej tsuab na. Nej leej twg ua, yog nej leej twg ua cov pob cos khaus khaus txob txob es nej khawb npaum li cas los nws tsis zoo li na, ces nej muab nej de cov no. Kuv yuav tsis kom de es yog pes tsawg tus hauv ntsis na. Nej de ces nej kav tsij de kom ntau tshaj plaws. Nej muab sub kom kub kub heev na. Muab sub hluav taws kom nws kub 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 ces nej mam li muab zuaj zuaj kom nws paim cov kua los ces nej muab nws kom nws muaj muaj cov kua ntawd tawm ces nej kav tsij muab txhuam thaum uas kub kub. Nej kav tsij muab txhuam thaum uas kub kub na, nej muab txhuam thaum kub kub ces nws kub tshaj plaws ces nej muab txhuam tsuag tsuag txhuam tsuag tsuag rau ces nws yeej ntaug kiag tam sim nws tsis txob lawm na. Yog tus uas tseem ua sib ces nej txhuam kiag ib ob lwm xwb ces nws yeej zoo. Yog tus ua ntev ntev lawm ces nej yuav txhuam li peb hnub tej ces zoo na. Nej sawv tsees ces nej muab ntxuav tsuag tsuag tas tsuag tsuag ces nej rov qab los muab zuaj kiag coj los, muab sub kiag zuaj kiag los txhuam rau ces nws zoo lawm na. Ces yog tsob no thoob plaws hauv lub qab ntuj no na, tsis hais nyob rau Nplog teb Nyab Laj teb qhov twg los cov no yus yeej ua tsis laib tu noob li os. Nws muaj ntau ntau heev na, muaj ntau ntau heev ces nej txhua leej txhua tus yog leej twg xav, yog leej twg cov me nyuam ua cov pob uas txob txob ces nej kav tsij muab txhuam na. Cov me nyuam uas mus kawm ntawv, lawv nyiam nyiam es sib kis rov los kis rau niam txiv na. Tsis hais cov nyob rau qhov twg na, kuv yeej paub hais tias yeej muaj ib txhia nej yeej ua cov pob no ntau tshaj plaws tsis hais nyob rau Nplog teb Nyab Laj teb lossis tias txawv teb chaws. Muaj muaj tus kab mob COVID no ces sib xav tshuaj, xav xav cov tshuaj uas ntawd ces zoo li nws cia tshwm rau ntawm yus tej tawv nqaij. Ces yus muab cov no txhuam thiab ces yeej zoo na, nws muaj muaj ob peb hom tshuaj. Yog neb paub tshuaj xwb ces yam twg los nws yeej zoo tag nrho na. Li ntawd xwb os, nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, tshwj xeeb tshaj uas thov nej ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus ho pab kuv nias tsa ntiv tes thiab nias đăng ký nias lub tswb rau kuv na, es kuv thiaj li muaj siab los qhia tshuaj rau nej rau uas yav tom ntej no thiab os na. Nyob zoo.